ob peb lus yom. Tshav kub kub thiab sov sov thiab, nrog koj tham peb lo lus no. Li yam nkauj nuav puas foom ntau ni? Tsis tau. Kuv puas tau nrog koj tham tham tag xwb yom? Yam tij xa lus tias nws kom nej tuaj sib tw hu nws ob peb txoj nkauj no, koj tuaj hu, yam li puas nyuaj rau koj thiab koj nyob rau qhov twg tuaj, koj lub npe hu cas, koj qhia rau kuv paub, yam li kuv cov phooj ywg tau pom thiab tau paub thiaj li ntsib tau koj no yom. Nyob zoo ntawm no cov phooj ywg, ntawm no kuv lub npe Xis, kuv xeem Hwj, kuv nyob rau Mèo Vạc, Hà Giang tuaj na yom. Hnub no kuv tuaj rau ntawm no los yog tij laug Yeej Xas Yaj nws tseem qhib lub sab phiaj rau peb cov tub ntxhais hluas tuaj sib tw hu nkauj koom kev lom zem nyob rau hnub no na yom. Ces ua li koj tuaj nyob puas teb chaws nram xeev Hà Giang tuaj, koj tuaj nram tuaj puas nyuaj? Nws kuj nyuaj thiab mas tab sis mas yus nyiam nyiam hu nkauj na ces txawm deb li cas los yus tuaj kom tau na yom. Ces hnub no kuj zoo siab kawg hais tias peb cov tub ntxhais hluas tuaj txhij txhua hu nkauj lom zem nyob rau hnub no thiab. Li koj xav tias koj hu txoj nkauj ntawd puas nyuaj thiab puas zoo siab los yog puas muaj qhov twg nyuaj? Thaum koj mus rau saum lub sab phiaj ntawd koj li puas nyuaj rau koj thiab koj puas muaj qhov twg lom zem? Hais txog lom zem ces yeej lom kawg tab sis mas nws ib yam li tij laug cov nkauj na, nws yeej mus tau zoo tab sis xyov yus tsuas li yus hab tsis tshua tau thiab neeg coob coob yus ntshai li yus hab tsis tau zoo thiab los txawm hu tsis tau zoo los cov tij laug thiab cov phooj ywg sawv daws txhob xav cas. Li koj puas muaj Facebook thiab koj puas muaj tias YouTube no na? Kuv muaj kawg, kuv tshooj YouTube hu tias Nkauj Xis Vwj channel, yog kuv tus Facebook yog Xis Vwj na yom. Kuv hais lus Nyab Laj ces hu tias Vwj Xis no xwb. Los ces zoo siab na ib tsoom kwv tij phooj ywg, nws muaj ib tshooj YouTube hu ua Nkauj Xis Vwj no los, Nkauj Xis Vwj channel no na. Nej ho nkag mus soj ntsuam nws tus YouTube thiab nws lub Facebook hu ua tias, hu cas no, Xis Vwj no los? Koj tus Facebook ne? Koj tus Facebook ua Xis Vwj no los? Kuv tus Facebook kuv yeej ib tug na, ces nws hu lus Nyab Laj hu tias Vwj Xis no xwb. Vwj Xis no na ces zoo kawg na, tiam sis nej cov hluas nkauj tuaj nram Hà Giang tuaj kuj zoo nkauj ntxim hlub tiam sis hnov lawv tias nej lub teb chaws nrag kuj yog ib lub teb chaws zoo nkauj kawg nkaus thiab kuj yog lub teb chaws tias vam meej kawg, tiam sis muaj muaj pob zeb no peb tsis tau tuaj txog, tab sis nej tuaj txog pem peb no nej saib peb lub xeev Sơn La ntawm no puas muaj qhov twg zoo nkauj thiab puas muaj qhov twg rau nej nyiam nej zoo siab na? Hais peb lub teb chaws peb ces nws yeej muaj toj roob hauv pes nws zoo zoo nkauj thiab tab sis mas peb Hmoob peb nws muaj ntsis rau qhov nws nyob teb chaws tsis zoo noj ces nws txom txom nyem. Tuaj txog teb chaws no ces nws kuj zoo nkauj heev thiab, nws loj loj dav dav nws tsis yog peb nyob pem peb na, zoo nkauj kawg li thiab. Nej lub teb chaws muaj muaj pob zeb thiab nyob toj roob hauv pes xwb puas yog? Ces zoo siab ntsib koj li no na tus muam Xis na, muaj dab tsi thiab sib txhawb nqa mus rau yav tom ntej na. Zoo siab ntsib koj li no. Nyob zoo rau cov tij laug, cov ban giám khảo, ban tổ chức, tag nrho peb cov tub ntxhais hluas thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa tuaj koom kev lom zem thiab cov tub ntxhais hluas tuaj hu nkauj nyob rau hnub no yom. Ntawm no kuv yuav los qhia kuv tus kheej rau sawv daws. Kuv lub npe hu ua tias Xis, kuv nyob rau Hà Giang tuaj yom. Kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug rau tij laug Yaj, koj tseem qhib txoj kev dav rau peb cov tub ntxhais hluas tuaj koom sib tw hu nkauj nyob rau hnub no thiab ua tsaug rau koj tseem tạo cơ hội rau peb cov tub ntxhais hluas tau tuaj thể hiện peb lub khả năng kom peb puas caum tsug peb cov kev npau suav thiab ua tsaug rau koj. Kuv kuj yog ib tug ntxhais uas nyiam hu nkauj heev thiab hnub no kuv thiaj li tuaj koom kev sib tw hu nkauj nrog rau peb cov tub ntxhais hluas ua kev lom zem nyob rau hnub no. Ntawm kuv tus kheej kuv xav hais tias tam sim no na yom, peb cov tub ntxhais hluas lossis peb cov văn hóa Hmoob nws tseem tsis tau phát triển hov ntau. Yog li ntawd kuv xav hais tias lub neej mus yav tom ntej, peb yuav rau siab xyaum peb lub suab nkauj kom nws mus tau zoo. Ib tug yuav tsum pab txhawb nqa ib tug, ib tug yuav tsum rub ib tug tes kom sawv daws pab kom peb lub suab nkauj Hmoob nws neeg tau nqa mus lawm yav tom ntej xwb. Thiab ua ib tug qauv yam zoo rau lwm haiv neeg, leej twg paub hais tias peb Hmoob kuj muaj txuj ci zoo thiab peb kuj muaj peev xwm ib yam li luag thiab. Yog tias kuv tau xaiv los ua ib tug tub ntxhais hu nkauj, ib tug ntxhais hu nkauj lossis yav tom ntej kuv yog ib tug ntxhais hu nkauj, thứ nhất kuv hais tias kuv yuav siv tag nrho kuv lub peev xwm ntawm kuv yuav hu kom nkauj kom nws mus tau zoo. Thứ hai kuv xav truyền cảm hứng rau cov em los cov phooj ywg nyob tom qab kom peb sawv daws koom siab pab txhawb nqa peb suab nkauj Hmoob kom peb Hmoob tsuas muaj vam meej zuj zus mus lawm tom ntej xwb. Tsuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav los hu txoj nkauj muaj lub npe hais tias Leej Nus Facebook, sau los ntawm tij laug Yeej Xa Los Yaj na. Thov tshaj no. Leej nus mus txij lug, koj nyob rau qhov twg, cas koj yuav zoo tau txij kuv lub siab. Kuv lub tuaj nyiam nyiam, koj los muaj leej nus, koj puas yuav kam hlub nkauj Hmoob pem no li kuv. Zoo siab tau nrog koj ua phooj ywg Facebook, nkag mus xov rau lub thim Messenger. Sau peb sab ntawd, txog lub muaj tau qhia koj kawg. Los tsis xav muaj tsab, tsam koj tsis nyiam koj xav luag. Leej nus mus txij lug, koj puas paub tias kuv saib seb koj txhua hnub txhua daim duab tsab ntawv uas koj tso tawm. Nyiam nyiam koj kawg, lub siab nyob tsis tus, ntshe yog koj nti suab tau mus nrhiav koj txoj hmoo leej nus. Yog hais tias muaj hnub koj wb tau sib pom, txawm kuv pem nkauj los thov koj tsis txhob ntshai. Ntshe muaj hiab li ntxhais, lub siab nyob li txhua, yog tau ua koj tug, yuav hlub hlub koj mus tag ib sim. Leej nus mus zoo nraug, koj nyob rau qhov twg, cas koj yuav zoo tau txij kuv lub siab. Kuv nrog koj nyiam nyiam, koj los muaj leej nus, koj puas yuav kam hlub nkauj Hmoob pem nkauj li kuv. Zoo siab tau nrog koj ua phooj ywg Facebook, nkag mus txog rau lub thim Messenger. Sau ob peb sab ntawv, txog lub muaj tau qhia koj kawg. Los tsis xav muaj tsab, tsam koj tsis nyiam koj xav luag. Leej nus mus txij lug, koj puas paub tias kuv saib seb koj txhua hnub txhua daim duab tsab ntawv uas koj tso tawm. Nyiam nyiam koj kawg, lub siab nyob tsis tus, ntshe yog koj nti suab tau mus nrhiav koj txoj hmoo leej nus. Muaj hnub koj wb tau sib pom, txawm kuv pem nkauj los thov koj tsis txhob ntshai. Ntshe muaj hiab li ntxhais, lub siab nyob li txhua, yog tau ua koj tug, yuav hlub hlub koj mus tag ib sim. ntau thiab. Kuv tsuas ntxiv ntau li no xwb, nyob zoo nej sawv daws.